Әюя куласыгына рәхим итегез. Сәлам! Достарым, мин һезне һүз үрү дигән уенда катнашырга сакырам. Уен. Тыңлагыз. Алма. Ә хәзер шундай һүз уйлагыз. Ул алма һүзенең һуңгы ижигеннән башланһын. Харбикә, әйдә һин башла. Әһә, әллә башламат диеңме? Хәзер әйтәм. Матур. Дөресме? Ничек уйлайһығыз? Дөрес. Хәзер тагыла бер яңа һүз уйлагыз. Ул да был һүзнең һуңгы ижигеннән башланһын. Хәзер мин әйтәм, яме? Я? Тургай. Дөрес, evet. Дөрес. Так, хәзер мин сөйләтмә шул. Гайса. Афарин. Алай кызык уен. Үҙҙәр бер-береһенә үрелеп кенә бара. Кыздар, малайдар, арттагы һүз үрүҙе һеҙгә тапшырабыҙ. Ниндәй һүҙҙәр килеп сыҡҡанын беҙгә хәбәр итергеҙ, йәме? Беҙҙең менән бергә ҡалығыҙ. Әйү яҡаласығы бүлеп сәйәхәтебеҙҙе дауам итәбеҙ. Достарым, сер итеп кенә әйтәм. Бүген беҙ һеҙҙең менән Әйүя ҡаласығының иң бутасыҡ урамы буйлап сәйәхәт итәсәкбеҙ. Был урамда ваҡ тиһәң ҡара тейеүсе һүҙҙәр йәшәй. Антонимдар, бер бәхәстә лә ал бирмәй үҙҙәре. Әйеме, достарым? Юҡ. Әйттем бит, шаяндар. Йә, таныштырығыҙ инде үҙегеҙ менән. Мин беренсе. Антоним. Отоп алдым мин бер һүҙ. Антоним. Антонимды белергә бик үк кәрәк тиеүем. Афарин. Яҡшы малай, насар малай. Ҡайҙа бында антоним? Яҡшы менән дуҫ булырға бик тә кәрәк тиеүем. Афарин, шәп булды. Изге кеше, яуыз кеше. Ерҙә бик күп антоним. Антонимды айырғас, үҫә бара аҡылым. Афарин, шәп булды. Вәт шулай. Мына ниндәй шәп һүҙҙәр йәшәй икән дә был урамда. Әйҙәгеҙ бергәләп ҡабатлайыҡ әле. Әйҙәгеҙ. Антоним. Антоним. Яҡшы, насар. Яҡшы, насар. Изге, яуыз. Изге, яуыз. Ә нишәп һин уларҙы тиҫкәре тейһең? Мына тигән һүҙҙәр бәхәсләшергә ярата. Килешәм, достарым. Мына шундай ҡапма-ҡаршы мәғәнәлә ҡулланылған һүҙҙәрҙе антонимдар тип йөрөтәләр ҙә инде. Бигерәк тә әкиәттә, нәфис әҙәбиәттә хис тойғоно нығыраҡ сағылдырыр, хәл-ваҡиғаларҙы ҡапма-ҡаршылыҡта күрһәтер өсөн уларҙы йыш ҡулланалар. Достарым, тиҫкәре һүҙҙәр әйтешеү тигән уйын уйнап алайыҡмы? Әйҙәгеҙ. Улайһа тыңлағыҙ. Таҙа. Ысыраҡ. Дөрөҫ әйттеләр бит. Батҡаҡ. Әйе, арттан тыңлағыҙ. Бейек. Мин әйтәм. Тәпәш. Мин булмайым. Йыуан. Юан. Үҙем әйтәм. Нәҙек. Яҙык. Дөрөҫ әйтте бит. Мине лә тыңлағыҙ әле. Эҫе. Һыуыҡ. Дөрөҫ. Һыуыҡ. Өшөш. Ҡараңғы. Яҡты. Әйе, яҡты. Яп-яҡты. Үткән дәрестә синонимдар менән дә танышҡайныҡ. Иҫләйһегеҙме? Эйе. Хәҙер мин һеҙгә берәй һүҙ әйтәм. Һеҙ башта шул һүҙҙең синонимын, аҙаҡ антонимын табығыҙ. Таҙа. Мин әйтәм. Синонимы бөхтә була. Керһеҙ. Бысраҡ. Алама. Әйе, шул дөрөҫ бит. Ҙур. Оло. Дөрөҫ, Салауат, дөрөҫ. Тағын. Дәү. Бәләкәй. Ваҡ. Яҡшы. Яҡшы. Наҙгөл нисек уйлайһың? Арыу. Һәйбәт. Шәп. Насал. Яман. Ҡалай тиҙ генә эшләнегеҙ ҙә ҡуйҙығыҙ ул. Хәҙер мин һеҙгә төрлө һүҙҙәр әйтәм. Шуларҙан һөйләмдәр төҙөргәрәк. Йомарт, һаран, уҫал, йыуаш. Мин башлайым. Наҙгөл бигерәк йомарт. Хатта ҡурсағын да йәләмәй. Ивит. Мин дә һаран түгелсе. Теләһәңер машина бирәм. Анау кәзә бигерәк һөҙөшкәк. Ныҡ уҫал. Уҫал инде. Йыуаш булһа, малайҙар мөгөҙөнә йәбешер ине. Әкиәт һөйләйһегеҙме ни? Рәхәтләнеп тыңланым һеҙҙе. Ура! Мөгөҙ тигәндә, шул турала әйҙәгеҙ тиҙ әйткес әйтеп алайыҡ. Өйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ.
Безнең үгезебез үзебезнеке, мөгезе үгезебезнеке. Безнең үгезебез үзебезнеке, мөгезе үгезебезнеке. Таңлашабрак. Безнең үгезебез үзебезнеке, мөгезе үгезебезнеке. Тоталды. Дегет арып киткәндер. Әйдәгез бармактарга да күнегеп эшләп алайык. Әйдәгез алдыгызда антонимдар язылган карточкалар буталышып ята. Хәзер шуларны парлар кирәк. Ышанам, булдырырһыгыз. Яй, шәп, була ивит. Кыска, озын, дөрет. Например, кара ак. Яй, шәп, озын, кыска. Һәм йылы, һавыт. Әйдәгез әле укып күрһәтегез миңа. Кара ак. Яй, шәп, озын, кыска, йылы, һавыт. Бана бит безнең кулдан да, Тездән дә килә. Уйдай. Ура! Арытты. Килегез, дусларым, якынрак. Бармак уеннары уйнап алайык. Әйдәгез. Әйдәгез, менә ошайтып башта күбәләк эшләйбез. Устар, тура һәм каты. Катырдыгызмы устар? Катырдык. Хәзер күбәләк уса икән ти. Бармактарды бүгергә ярамай. Я, күрһәтегез әле күбәләк нисә итеп уса? Шулай итеп уса. Усты күбәләк. Усып китеп бара икән. Сескәгә утырды. Ап! Мине көрәсез калды. Ягез. Күбәләктәр устылар да ди, кушка әйләнделәр ди менә кушка. Куштар канаттарын елеп иттереп усалар. Шәп итеп усалар. Мине бүркетем шәп итеп уса. Яле күрһәт нисә итеп уса? Минем карлыгас. Минем хандугас. Арыны кулыгыз? Арыны. Әйдәгез кулларны ялыттырып алайык. Бик шәп килеп сыкты, афарин. Хәзер уң кулдың бармактарын, кайда безнең уң кулыбыз? Менә уң кулдың бармактарын, һул кулдың усына алабыз. Менә шулай итеп. Алдыгызмы? Әйе. Карагыз әле. Бу куш уяһы. Уя килеп сыга. Менә бу карагыз әле, курсуктары авызларын асып, ашайбыз диләр. Асыктык, әсәй, һин кайда? Сип дип кычкыралар. Сип. Алыштырабыз кулдарды. Асыктык, әсәй, кайт тидрәк. Безгә ашарга кил. Шәп килеп сыкты. Күбәләк тә, кош та, ояла. Кош балаларла бик һәйбәт килеп сыкты. Хәзер без һезнең менән тагы ла бер хәтәр шәп уен уйнап алабыз. Әйдәгез. Һәр кем үзенә ошо күбәләкте алһын әле. Миңа хары төстәге күбәләк. Кемдең күбәләге алыскарак оса дип атала бу уен. Тоттыгыз шайтып. Хәзер нык итеп тиреп искә һава тутырабыз да шуны үреп сыгарабыз. Кемнең күбәләге алыска сөркән? Минең күбәләк иң ертәде. Я надо осырып күрәтеле. Шәп безнең күбәләктәр. Ивит. Әйдә хәзер без салават әйдәгез. Ура! Халыгыз ди күбәләктәр арыгандыр якында. Без дарып киттек шулай. Карагыз әле, карагыз. Мин йылы гына бер кояш нуры тоттым. Ой, нинди йылы гына. Ой, мин дә тоттым. Әйдә шуны бер-бергә бирәйек. Салават тотма. Мә кояш. Мәхәрбикә. Мин һиңа нурларыбызны куштык. Ивит. Кара бу нурма ипләп кенә салаваттың битен, һәйпаем йомшак итеп. Мәхәрбикәдәге. Ой, рәхмәт. Надыгын. Дусларым, тотыгыз, һезгәләр гытабыз. Әйдәгез. Ап, тоттыгызмы?
Хөрмәтле дусларым, бүген без һеҙҙең менән Әйүя ҡаласағының антонимдар урамы буйлап сәйәхәт иттек. Был урамда иң титкәре һүҙҙәр йәшәй. Бәхәсләшергә яраталар. Эйе тиһәң юк тиҙәр, юк тиһәң эйе тиҙәр. Әйҙәгеҙ шул һүҙҙәрҙе тағы ла бер тапҡыр ҡабатлайыҡ. Яҡшы, насар. Яҡшы, насар. Изге, яуыз. Изге, яуыз. Таҙа, бысраҡ. Таҙа, бысраҡ. Бейек, тәпәш. Бейек, тәпәш. Йыуан, нәҙек. Йыуан, нәҙек. Эҫе, һыуыҡ. Эҫе, һыуыҡ. Ҡыҙҙар, малайҙар, хәҙер мин һеҙгә шәп кенә мәҡәлә әйтәм. Антонимдарҙы табығыҙ. Тыңлағыҙ. Аҡ эттең бәләһе ҡара эткә. Уйлағыҙ. Эттең бәләһе ҡара эт. Аҡ эт, Ҡара эт. Афарин иткәндәр. Тимәк, антонимдар урамы буйлап сәйәхәтебеҙ бушҡа үтмәгән. Эйе. Яҡшы үҙләштергәнһегеҙ. Ә хәҙергә хушлашайыҡ инде. Гөлназ апай көтөп тор. Ҡыҙҙар, малайҙар, иҫләйһегеҙме? Тапшырыуҙың башында һүҙ өрөү тигән уйын уйнағайныҡ. Алма тигән һүҙҙең һуңғы ишегенән башлағайныҡ. Ниндәй һүҙҙәр килеп сыҡты әле? Матур, Матур, турғай, турғай, ғайса. ғайса. Артабан һүҙ үреүҙе һеҙгә тапшырабыҙ. Ниндәй һүҙҙәр килеп сыҡҡанын беҙгә хәбәр итерһегеҙ, йәме? Ә хәҙергә хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ! Мөғжизәле хәрефтәр илендә осрашҡанға тиклем дуҫтарым, хушығыҙ.